Ақәыԥшра студиа Time, абар ҳахьыҟоу ҳара, хәыҷи-дуи шәааидтәал, ишәҳарбоит ҳахәыҷра, ҷкәыни ӡӷаби зегьы, шәлымҳа кыдҵан шәӡырҩы, ҳрепортажқәа жәбакы, ишәгәаԥхап аӡәырҩы. Ақәыԥшра студиа Time, абар ҳахьыҟоу ҳара, хәыҷи-дуи шәааидтәал, ишәҳарбоит ҳахәыҷра, ҷкәыни ӡӷаби зегьы, шәлымҳа кыдҵан шәӡырҩы, ҳрепортажқәа жәбакы, ишәгәаԥхап аӡәырҩы. Абзиара шәымаз! Аефир аҿы зегь реиҳа аинтерес зҵоу, илахҿыху, ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи иҳазку адырраҭара «Ақәыԥшра астудиа Time». Имҩаԥаҳгоит ҳара, Елина Инабжьԥҳаи Леон Ақаби. Елина, сара ааигәа саԥхьеит ауаҩы имаха-ишьхақәа зегьы рҟынтәи 30 шықәса ихыҵаанӡа ихшыҩшәра ишацнаҵо. 40 шықәса ихыҵаанӡа анейрон ҿыцқәа ҿиозаап, ихшыҩбаҩ аҟны аҽарҭбаауеит, ишьақәнаргылоит ахатәы структура. Аха даара ихадоуп ахшыбаҩ азыҳәан аҽазыҟаҵара. Умаха-шьаха, унапы, ушьапы шурҵәуо еиԥш, ухшыҩгьы ааҭгыларак амамкәа аус аурлатәуп. Убри аус аҟны ицхыраагӡа хазыноуп ахәмарра, ижәдыруама шәара? Ахшыбаҩ алшарақәа ҳәаа рымаӡам. Сара саԥхьахьеит ауаҩы ихшыбаҩ ахаангьы иҽаӡам ҳәа. Ҳара уахынла ҳаныҽо, ҳҽеишь аусушьа иацклаԥшуеит. Амш ахи аҵыхәеи ирылагӡаны иҳауз аинформациа системак аҿы еизнагоит, хырхарҭак анаҭоит. Леон, иаҳҳәап, амаланыҟәа аизгара уанаҿу, уадаҩрақәак узцәырҵыр, иааныжьны аҽара уца. Адырҩаҽны, уҽаны уанааԥшлак, хымԥада иҿыцу хшыҩҵакык узаатуеит. Убас аус ауазаап ҳахшыбаҩ. Елина, даара иџьоушьаша аԥстәқәа ирызку фактк басҳәоит. Амшә шкәакәа еиқәаҵәазаап, даара хаҵара уадаҩуп, аха уи ус ауп. Ахәы шкәакәа иақәу аақәухыр, ажьы еиқәаҵәоуп, ахәы ԥшшәыдоуп, асы шкәакәа ананыҷҷалалак ишкәакәахоит, асы еиԥш. Леон, иудыруама уара, адахь абз аарҳәны ацлымҳәа аҟынтә аҟырҟьахьы ишазҳауа? Уажәада исмаҳацт. Иумаҳара иҟоузеи? Адахь абз дууп, ахәамц хыџьара ишаны хәҭак иаҟароуп. Џьара иманшәалаханы кәыбрыцк алаԥш иҵашәар, абз ааҭыршәаны, инадырҷабланы иаразнак илбаанадоит. Елина, ибҭахызар, саргьы акосмос иадҳәалоу фактқәак басҳәоит. Акосмос аҟны ҭынчроуп, ҷыдбжьык уаҳаӡом. Уа иҟаӡам аҳауа, убри азоуп абжьгьы зымго. Уа акосмос ӷба, абжьы уаҳаӡом. Нас иҟалазеи абжьы мгозар, ҭынчразар? Ауаҩы ицәыцәгьоуп аҭынчра ашьцылара. Иҩныҵҟатәи агәҭынчымра ма ашәара изцәырнагар ауеит. Быжьқәак гоушәа агәаанагара инаҭоит. Убри азоуп, акосмос ахь иԥыруа маха-шьахала мацара акәымкәа, аԥсихологиатә зыҟаҵарагьы изахрыжьуа. Аԥсны ирацәоуп аҭыԥ ссирқәа, рҭаара агәазыҳәара ду узҭо. Еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, лассы-лассы иаҳамбо ыҟоуп. Иуасҳәап избан. Избанзар, ашьыжь ҳала анааҳарт нахыс ашкол, анаҩс аҽазыҟаҵарақәа, акы шаанҿалак даҽакахьы ҳаиуеит. Зны-зынла ҳусқәа рхы анеилахогьы ыҟоуп. Нас ихәлоит. Уазхәыци, иарбан ныҟәароу ҳзыхьӡо? Ҳдырраҭара арубрика «Ари сара истәылоуп» мҩаԥызго Сариа Лагәлааԥҳа илыԥшааит аамҭа, даҭааит амаамынқәа рпитомник. Шаҟа иҟәышқәоузеи урҭ амаамынқәа, бзиа избоит акранырҿасҵо. Ҳахәаԥшып Сариа иаҳзаалгаз анҵамҭа. Ҳахәаԥшып. Аҟәа хыхь амардараҿ амаамынқәа ҿыжуа иҭакуп. Рыҭра иҭацалан ргәашә аркуп агәыҵәҟәыр ԥхашьагақәа. Рыҭра иҭацалан ргәашә аркуп агәыҵәҟәыр ԥхашьагақәа. Аҵла иқәлан аҩаӡараҿ ацәа хырхит идыруеит зынӡа. Рыбз кылыр ҳәа исдырбеит агәыҵәҟәыр ԥхашьагақәа. Рыбз кылыр ҳәа исдырбеит агәыҵәҟәыр ԥхашьагақәа. Агәыҵәҟәыр ԥхашьагақәа. агәыцхәы ԥхашьагақәа. Абзиара шәымаз, ҳара ҳаҟоуп Аҟәатәи амаамынқәа рпитомник аҟны. Сара исыцуп авидеокамера. Ус анакәха, избо зегьы шәаргьы ишәсырбалоит. Ари сара истәылоуп. Аҟәа ауаа рацәа зҭаауа ҭыԥкны иҟоуп амаамынқәа рпитомник. Амаамынқәа рбаразы аамҭа алсхит. Снапы аҟынтәи акранырфо бзиа избоит азы, рхәы шьҭысхит. Ари апитомник еиҿкаан 1927 шықәсазы. Ари зоопаркӡам, наукатә ҭҵааратә институтуп. Ара анаукатә аарԥшрақәа акыр мҩаԥысхьеит. Ацәыхьчагатә плаҵа ҿыцқәа раарԥшразы иахьагьы аусурақәа мҩаԥысуеит. Иҭҵааны идырхиахьеит аршра чымазара, амырза, ақыхь чымазара, аԥсырҟәаауа, ацәыхьчагатә плаҵақәа. Апитомник анаадыртыз, Гвинеиантәи иааргаз амаамынқәа 15 рҟынтәи ԥшьба роуп еиқәхаз. Убарҭ рылоуп аусура ишалагазгьы аҵарауаа. Нас рхыԥхьаӡара 100-ла, 1000-ла еиздырҳаит. Рыҭҵааратә усурагьы алҵшәа ҳаракхеит. Амаамынқәа зегьы сыркәшаны избароуп. Ауаа реиԥш зегьы еилыркаауеит. Аҟәатәи амамынқәа акосмос ахьгьы иԥырхьеит аҭҵаара ус азы. Ауаа ачымазара аҟынтәи реиқәырхара ахьалыршахаз, амаамынқәа ирыхҭысыз аԥышәара иабзоураны, абаҟа рыздыргылеит апитомник агәҭаны. Ари амаамынқәа ирыздыргылаз абаҟоуп. Уаргьы усҭоит. Зегьы шәысхоит. Иҟоуп амаамынқәа амла иакуа, иҟоуп амла иамкуа. Сара сааҭк иназынаԥшуа амамынқәа срыхәаԥшуан. Избеит, сдырлахьџьыхит, снапала акрырҿасҭеит арҭ ахыцқәа ирҭақәоу амаамынқәа. Ижәдыруама ара ишыҟоу ашәа зҳәо амаамынгьы? Ари сара истәылоуп, Сариа Гәлаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, ҷыдала ақәыԥшра астудиа Time азы. Иахьа ҳахәаԥшра ишәыдаагалоит арубрика Ажәа. Ажәа амалқәа зегьы ирмалуп, зны иҳарамуп, зны иҳалалуп, зны инасыԥуп, зны иаџьалуп, зегьы еизызго уи саркьалуп. Арҭ ацәаҳәақәа аԥиҵеит аԥсуа поет ду Баграт Шьынқәба. Ажәа азҟаза диит 1917 шықәсазы Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭа. Акьыԥхь аҿы дцәырҵуеит 1935 шықәса инаркны. Аԥсны жәлар рпоет ҳәа ахьӡ иаҭәашьоуп. Баграт Шьынқәба дакадемикуп, ихҵоуп Ҟабарда-Балкариатәи Адыгеи жәлар рышәҟәыҩҩы ҳәа ахьӡ. Ипоезиатә рҿиамҭақәа рзы иаҭәашьоуп Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Арубрика «Ажәа» уажәтәи ҳҭыжьымҭа Баграт Шьынқәба ипоезиа ишазаҳкуаз заҳаз Аҟәатәи ашьхарыуаа рышкол афбатәи акласс аҵаҩцәа агәазыҳәара аадырԥшит иқәгыларц. Уахь рыҽрыдыркылеит аиҳабыратәи, аиҵбыратәи аҵаҩцәа. Апоет иажәеинраалақәа рыԥхьара мацара акәымкәа, иажәеинраалақәа ирылху ашәақәа рынагӡарагьы рҽазыршәеит. Ҳара ҳдырраҭара ахьӡала иҭабуп ҳәа лаҳәар ҳҭахуп Аҟәатәи ашьхарыуаа рышкол арҵаҩы Асмаҭ Иури-иԥҳа Лагәлаа. Уи аҟыр дазааԥсеит аҵаҩцәа разыҟаҵара. Елина, ахәаԥшцәа ажәа иаҳмыршьып, ҳарзыӡырҩып ҳҩызцәа. Аԥсны лаша сымратәыла, ашәа узысҳәоит гәырӷьабжьыла, абра иаиснак мацара, зынӡа ихашҭуам уа уԥсара. Уга ушьха убаҳчара, иаздырҳауеит аԥсҭазаара. Уга ушьха убаҳчара, иаздырҳауеит аԥсҭазаара. Аҳәчаҩы дануҟаӡами, ҳаԥсадгьыл ду уаласами, сгәазырҳага сылашара, уара иусҭоит сымч сылшара. Уга ушьха убаҳчара, иаздырҳауеит аԥсҭазаара. Уга ушьха убаҳчара, иаздырҳауеит аԥсҭазаара. Ԥхьаҟа сымҩа сгәы узырхаҵом, сыԥсҭазаара харас иаҵоу, укәшауазар цәымзакыла, уеиԥш иабаҟоу даҽа тәыла? Уга ушьха убаҳчара, иаздырҳауеит аԥсҭазаара. Уга ушьха убаҳчара, иаздырҳауеит аԥсҭазаара. Аԥсны лаша сымратәыла, ашәа узысҳәоит гәырӷьабжьыла, абра иаиснак мацара, зынӡа ихашҭуам уа уԥсара. Уга ушьха убаҳчара, иаздырҳауеит аԥсҭазаара. Уга ушьха убаҳчара, иаздырҳауеит аԥсҭазаара. Есымшааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исықәуп, уахь сызцозар са сеибыҭоуп, мыц зымҳәаӡо абџьар сыҭоуп, ажәоуп уи нас ажәа хызгоуп, уи лабашьоуп, ахра ҿызгоуп, ихәырбӷьыцуп, игәырдысгоуп, иҭоурыхуп, шьаҭамыркӡоуп. Ажәа хыҵырҭа каҵәароуп, жәҩан иаҵәароуп, имҩаԥҵәароуп, ажәеи ашәеи еилаӡароуп, ажәа аныҟам, ашәа нҵәароуп. Ажәа иӡышуа изыҳәа ӡыхьуп, иҵаулоуп, мшын еихсыӷьуп, уарлаҳәыртә еиԥш иара ҷыхьуп, иара гәыхьуп, иара хыхьуп. Ажәа шәҵысуп, гәырӷьаҿҳәашоуп, даҽазныкгьы лаӷырӡашоуп. Ажәа ҭынчроуп, имзашашоуп, ажәа ҳаԥхьа иҟалашоуп. Ажәа амалқәа зегьы ирмалуп, зны иҳалалуп, зны иҳарамуп, зны инасыԥуп, зны иаџьалуп, зегь еизызго уи саркьалуп. Есымшааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп, уахь сызцозар са сеибыҭоуп, мыц зымҳәаӡо абџьар сыҭоуп. Са схәыцрақәа зны исыцәхьаалоит, агәыԥҵәара неишьҭаҵо. Амшын хусра сханагалоит, саԥхьа ишьылӡа егьсымбаӡо. Исызцәырҵуа изгәыжьжьагоу, бџьарсгьы изнеиуа сызҭахым. Гәамчи сымҩеи ирымрахәагоу, уи споезиоуп шәахәа зхым. Аҳы, уҽеибыҭ сажәеинраала, астол уқәымхан абра, уца, усԥырҵ уара ухала, шьаҿак суцнаскьом сара. Нас, усԥырҵ, усыдымхалан, ан крызҿалҵо ахәыҷ иеиԥш, скалҭ уҵәуоуп, уахьнымхалан, уца, игәаҭ уара уԥеиԥш. Аԥсы ухасҵеит, сыԥсы иалхны, абла усҭеит иҵару, убықәыламҭаз нас уаахьаҳәны, са сыбжьоуп ҳәа узҳәару? Уеиқәсыршәеит убас бызшәала, џьаргьы ҭырџьман дуҭахӡам. Унха, унҵы уара ухала, умҩа ҟьаҟьоуп, иацәшәатәӡам. Уцоит, аха, нас ухьагәгәа, хьӡыда-цәада уаахынҳәыр, уара узыҳәа уаҳа иамтуа, иалшом агәашә асмыркыр. Иуасҳәахьеит сажәеинраала, уара иазу, нас ҳасаб, сабџьар кажьны маӡа ибналаз, дидыкылар залшом иаб. Азинума маҽаԥхьакра, иахьа сеидҳәоу, уи мамоу, ажәеинраала иамам ақәра, апоет иоуп ақәра змоу. Сара среспублика иахьӡуп Аԥсны, иссирӡами ахьӡ зегьы рыла, уи ажәа уахәаԥш хәҭа-хәҭала ишаны, иуанаҳәоит Аԥсны зну атәыла. Амра ԥхозар ишаҳә-шаҳәуа, ажәҩан цәырзар ицқьаӡа, акыр-кырҳәа сашьа иааиуа, цқьа ишәаҳарцоуп ихаӡа. Акыр-кырҳәа сашьа иааиуа, цқьа ишәаҳарцоуп ихаӡа. Ашьха дуқәа еизагыла, рыҽдыршлозар есынра, саԥынрыхьчоит урҭ ушԥыла, саԥын, саԥын са сҿара. Уи амшын Еиқәа иҵауло, аҽырҭынчзар шьыжьымҭан, абла гәыҭба сызхьыԥшыло, сҽанызбаларцоуп уашьҭан. Абла гәыҭба сызхьыԥшыло, сҽанызбаларцоуп уашьҭан. Ашьха дуқәа еивҵагыла, рыҽдыршлозар есынра, саԥынрыхьчоит урҭ ушԥыла, саԥын, саԥын са сҿара. Ашьха дуқәа еивҵагыла, рыҽдыршлозар есынра, саԥынрыхьчоит урҭ ушԥыла, саԥын, саԥын са сҿара. Аԥхын амра лаурҟәын, иаарықәырԥшит ашьха ҟәашқәа, урҭ ашоура цәгьа иакын, аӡы иарҭеит рыхҭырԥашқәа. Ус игылоуп рыхқәа хтны, иахаҽырбо стәыла гәакьа, урҭ инԥшылоит илаҟәны, амшын казказ, амшын саркьа, аха асаркьа иднарбом, аӡын иарҳаз ахаҳә ҵышра, рықәра шдухьоу агра рбом, акоуп ирбо рыҷкәын шәҭышра. Уи азоума нас даргьы, аԥхын уара унаскьаанӡа, хкаара шьҭын абӷьыц наҿшәаанӡа, уа ҳаҭыр азхылԥа рхамҵа, узынаскьарго есқьынгьы. Ажәлар рыԥсҭазаараҿы иҟоуп мышқәак, ирхашҭын иалшом урҭ алушәак. Убарҭ иреиуоуп 41, шьыжьымҭанк аибашьра амца анакы. Уи аҽны данықәла ҳадгьыл аӷа, ҳанасыԥ ҳаззықәгылт ҳарҭ ҳацәнырха. Ахьҭацәгьа, асыԥҳәа, нас аԥшаҩа, алаӷырӡ, агәыӷра, нас агәырҩа. Иԥышәауа ҳнеиуан, ҳамч еизакын, аиааира ҳашьҭан, аиааира ҳҭахын. Иҩагылт ашықәс 45, иҩагылт амш гәырӷьа, маи мза 10. Уи аҽны наӡаӡа ҳаӷа дҭахеит, аиаша аиааит, аиаша иагеит. Иахьа еиԥш шәышықәсқәа цалааит иҭакәкәа, иахьатәи ҳамш ду ҟалом ихәашьуа. Иахьа еиԥш икаххаа мраны иԥхалашт, аиааира иамшны наӡаӡа иаанхашт. Аԥхын ашьыжь арбаӷь ҿырҭуан, аҵла ҭынчын, ԥшак аауан, аԥса гәырӷьон, ашәа еицырҳәон, амза цәышхо иҭаауан. Аԥсабара аилыџьџьара иршанхагоуп иахьа убас, иазҟазаӡоу асахьаҭыхра иазҭыхрымызт инапас. Аха абар уажә зегь ргәы иахәо, зегь зырҿыхо, зегь зылшо, ашәырмахәҭа днахаахо, ашьыжь ӡаӡа рхәаш-хәашо. Абаҳчааӡаҩ саԥхьа дцәырҵит, абаҳчара деилфаҷҷа. Амрак усҟан дук ахымҵит, ашәаԥшь иалсит еилыџьџьа. Ауаҩ еиҳа хәы змоу арбан, ари рдырхьеит иагаҩы, нас зегь реиҳа иԥшӡоу арбан, абригь ацзааит ауаҩы. Ашьха ӡыхь еиԥш аҳәаҳәаҳәа, аԥсшәа бзиа збоит сара. Иамаӡамкәа ҳәаҳәа-ԥаҳәа иқәлааит Аԥсынра. Сара даара сгәы шьҭнахит ҳҩызцәа рықәгылара. Саргьы. Баграт Шьынқәба ипоезиа згәаԥхо, иаԥхьо, рхыԥхьаӡара ахьыҭбаахаз, ҳара ҳдырраҭара иазалху аамҭа аҳәаақәа рҭакӡара ҳзалмыршаӡеит, убри аҟынтә ҩ-хәҭакны еихаҳшеит. Анаҩстәи ҳдырраҭараҟны иацу шәҳарбоит. Ибжьашәмыжьын, шәҳацахәаԥш. Абри ала ҳдырраҭара ҳаркәшоит. Астудиаҿ шәара шәзы аус аҳуеит Елина Инаԥшьԥҳаи Леон Ақаҩбеи. Абзиараз! Абзиараз!